Ndisho ngento yoba sonke siyayazi uba uVuyokazi use-Izmir ebehambile ke eyolungisa umzimba wakhe esithi akekho happy ngesuswana anaso apha ezantsi ifuba, kwaye esithi namabele akhe ufuna abe ngala akushaka ilembe. I think ke neengalo zakhe nazo ebethe ke mhlambe uzawuzenza. So ke uVuyokazi ebemane efaka ke i-content ebonisa ke ngoku epha. However ke ngalaa mini wayenze ngayo i-surgery asambona and people were very worried. Hayi waba-update ke abantu echaza uba hi guys ndiyaphila noko. So ke ngoku uVuyokazi uye waya kuTikTok wakhe, ndiyabona ke ngendlela yozama ukuthi address some of the comments ezisuka ebantwini. Niyabayazi ke abantu baye babe nee-comments ezinjani xa umntu eye wehla kwi-weight. Siyabazi obusiswa nanamhlanje abantu basathetha banengxaki yoba umntu eye walahla umzimba lo ebenawo. So noVuyokazi ke uyazifumana ezo comments zinjalo. So ke ye waya kuTikTok wakhe wenza ivideo responding to them, ebonisa abantu indlela aziva ngayo ngezi zinto ke bazithethayo phantsi kweeposts zakhe. Now that ehlile eweyithini enefika, niyambona ke akasenguye lo ebemkhulu. Hayi mna uVuyokazi bengimthanda ngowe besisidudla. Hayi mna lo Vuyokazi lo andisamfuni. Yo sana uyaphela. Yo khani siphathe kakuhle man, ntoni nizithetha kwi-comments and futhi anenzeni nina, nenzela mna. Utsho ke uVuyokazi bethunani uthi abantu mabancede baziphathe kakuhle, ngoba kaloku le nto ayenzayo emzimbeni wakhe uyenzela yena. Wonke umntu unesibhukubhuku somzimba wakhe bethunani, so akufuneki ke ngokuba ube ubhizi ngento umntu ayenza emzimbeni wakhe. Wena ke mos awufuni uyocuthisa sisu eTurkey, wena awufuni uhamba uyosikisa zinyama okanye uyophungula manqatha, wena awufuni ukwehla kwi-weight, ufuna uhlala u-obese, ufumane i-high blood pressure neswekile nentliziyo yonke laa nto. Because ke guys uba obese okanye uba nomzimba omkhulu is not good for you in the long run. Ungazibona ngathi hayi yonke into yami right, but in the long run it's gonna catch up with you. Andithi ke ku-right ezi izinto zenziwayo, but sendisitsho nje kule nto abantu bethanda ugxeka abantu abehle ku-weight. Mna personally ndingumntu okholelwa ekutyeni healthy kunye ne-gym and iyandisebenzela. And ke ngoku singabantu abamnyama into yokwehla kwi-weight siyi-associate nokugula, kodwa okanye ukugula koku koba nomzimba omkhulu. Anyways ke bethunani uVuyokazi uthi noko uyaphila kakuhle, she's recovering well kule surgery ebeyenzile eTurkey. So ke abantu ndiyazi ke bebenewari ngaye xa babemtshekisha, xa bebona ethe cwaka engathethi. Iveki seyigqibile. Enkosi kakhulu ke ngothi nibukele le video. Umamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.